Binisaya ang letra nga C, tingog K. Ang letra nga C, tingog K. Camera, cookies. Cactus, camera, cookies, cactus. Camera, k, k, k. Camera, k, k, k. Cookies, k, k, k. Cookies, k, k, k. Cactus, k, k, k. Cactus, k, k, k. Ang letra nga C, tingog K, K. Ang letra nga C, tingog K, K. Thank you. Keep learning.